Assalamu alaikum. Interne to Saint Media TV. Nyo yu len di jaje fel te de len wak gen woy di abone. Tye chan bi. Vide woy na wan faon blen kay fate gay de len kay emi tamit boba khaba khaba. Mingi nan gay tay ngon lambu gu nek le. Tay dimanche lambu du rey le. Mou nek lambu jo hami teni si. Kouron bi mom len tek ti dige gew Lambu jenak di dok ti dige te mou lulo. Ak kye hami si mou yi Mounen ke gayi Lamboujo kameyten si taidou yonbou, mingounon ki gen faral yal nou kwa yal la no mayndam. Gwala, ki gen faral, yal la no kwa yal la no mayndam, ki gen faral nek moun gen de bindou trem chi komantari, mingounon ki gayi digente, moudou lolo, ak ki yon kameyten si mouy sita. Gen de Senegal, ki yon kameyten si mouy Nikola Jackson. Nikola nek dem bu gis gen mou klebo mouy chelse no nan fe klese, dork de biza e. Nikola wane pou poum lolol ti matche bi. Ganna wane bi matche bo be djekhe? Entrenere mouy Enzo Maresca wakne ti moum, nene Nikola il e fantastik. Nene Nikola ti hey, tambali bi, nou bari kharoun yon. Ken kharoun yon sak, mou da di def moum Nikola limne ki di def ni. Me gis gen ko, Nikola mou yi dougalay bu, mou yi def ay pas diziziv, mou yi def ay djalore, te Nikola wako agresif le. Mouni Nikola mingi fi, sa yi sun kosok la pou dad nyi dimbeli, mouni Nikola bobe dal, il e fantastik. Nene neng Nikola Jackson, mou yi dougalay bu, mou yi def ay pas diziziv, mou yi def ay djalore, te Nikola wako agresif le. Wak na wak a yon yon, ni jor lo bo kame ten si, ni mou komanse ni, bude mingi ligye, ti ni mou ware, Nikola dine rombu fi, te mouni mbir mi non la deme, Nikola aktualman moun ki progrese, bou baka baka baka, paske dey ligye, ten mou gane mette, pou dal di defay efor, pou di mouni dimbele ekip bi, tenere Nikola dey gour gour lou, pou di mouni komprendu, nyun tel si, nini fubele, moun ti non nini fubele, moun ti mouni defay jalore, mou mou yor bal, mou mou banyan yor bal, lol dal mou moutak Nikola, kontan nan yu chou bom. Kontan nan choum, amnen bekte choum. Jor lebo kame tenisi, mingi prese bo ba habak. Mingi def li mwora def, te gis gen ni. Ko agresif le, digante mag adversari yon kame tenisi moun lanyi dadjel. Mingi non nou moun Enzo Maresca moun ek antrener boutel si. Non la tagge souny waj, souny geni geni kame tenisi. Mwen le serial buter moun ek Nikola Jackson. Nyingi kame tenisi nyon yon real Madrid. Nyon mnak tay deni yon jongante. Matche bi, ngon le inshallah 17.45 mnit le. Nyom nèk wa Real Madrid, dènyi dèm fèk ni, hamè Tennessee, nyom nyoy wa Leganes, wala mati bi gaye 17-30 le. Mati bo mè nèk nènen yon, ti trio datak bi, Brahim Diyad defè yon, wala moum Marokèn bo moum Brahim, moum mwen yon, Andag Mbappé, ak Vinicis Junior, nè nan di formè trio datak bo ham dal nènen yon, Ancelotti moum lè yon nare tek, paske Ancelotti djaponè ni trio bi, warnè ko mè nan may darè kontre Leganes, informasyon bo bo, Marka moum moukou fèsel. Nènen nèk Carlo Ancelotti,

Finalman ek ansuleti bo pou demoul, belegi dal moun ki tok di gorgorlou, donte eki bayi bile si rek. Efektif bo kame tenisi, demoul nanou, moun antrener bin ki gorgorlou di wane bopom, lol moun mou fi bayi belegi, moun Karlo ansuleti. Antrener bi moun demou den kou dor kat, ti bin kou dor kat nak, Siporteri, yon kame ten si nyon nyon, nek wate tanami, nyon wante estat bon, yon kame ten si mwen eti este yon, nyon don don yu kou don diway, lin don way nag mwen, dembou la nyon prononze sa kontra, tay yon dour la kat kon yon souba dan lay dak, wala lon lan don way el, teknisyen espanyol bi, yon kame ten si mwen mwadi Pep Guardiola, Pep Guardiola nek, liko dal ni, mwen kay do redal, mwen kay do redal, mwen Pep Guardiola, lumel ni o stamit gay, mwen do redal ekip cha Primalik Anglez, mwen daw.

Mouni ekip bifim tol ni, personal konfians. Mouni paske rafay yag lo lo tek lo woun yo defet yon yo tol lo. Mouni nan nyaku konfians bo bo, nek koul ni denye bayi sou nyon lo koum. Nek koul ni denye bayi sou lo koum de. Mati di nyou, dinan fatel li kou, li yon hame ten si defon nan kou. Don te lo lo se la pase, bokou toul ti futbol bi, paske dyalen nan kou. Men lo lo lenye fatel li kou, lo lo denye indi wat, to lo lo denye genou motive wat, pou roun yon da di mwene takaw, da di mwene djam mar lo wou. Mouni paskan ak Primalik bi, demou goul fen. Mouni li fim nou dale, mouni gen tay ni demoun batin yekhi talba, mouni fay dal. Mouni nag lege konfiyans bo mouni nyake, nyoun nyo kaye dafrate soun bop te dinan ko ama, te mat yi di nyaw, dinan gorgor lufekhe ama yin dam, mouni nou ni gaye mounm kayi walker, kad yoy lor sal, gan nou demou, balen tetanam pou papye mata sa adore, chilou tol louti kat bi a zero. An chel di madi a bi, yon mwen ten siye mangan chep ben fikar de Lisbon,

Ak ale tukoy nan madi, 3 matyo yep bou maty bi diye hey moun la nyidok, euh, titrou omdi maty bi. Moun ek nan gay, don mou Diego Simon e bo, kamey ten si mou Juliano, moun Argentin bi aktuelman day wane bopom, 3 dernyen maty. Gis gen ni maty bou djot ti nyak tiyo yi da fay don omdi maty moun ek nan jorbo kamey ten si, nyon koy baye chel bou bach a bach a ba, bach. Nye kamey ten si nyo yi wa FC Barcelona. Lamin Yamal bi yon chame ten si Foftes Santiago Bernabéu, chek klasiko be, da fa may sepote ryo chame ten si denon te kon chikon biru rasistak ki demen non. Sepote ryo yon net ni yon chame ten si yon yon wap Barcelona konfirmen en ni, djapnen ti louton log nyat. Wala, voilà, nyat nit djapnen len, polis bi djapnen len, te dilen ti kaso bi, ndak biru rasistak yon yon chame ten si, yon kodon tek chikou Jorou Barsay, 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 Barça bobu nak sen supporter dafa melni ñom bëggatu ñoo gis Franck Dayo dem Franck Dayo mi ngi dugg ci minute bi mais gannaaw duggam bi dañoo gis ni ki di Casado jël na ci carton rouge ñom Barça bi mëne won 2 ñu raat leen di jël yi mom nak dem ci nimu jouer dal dafa melni ñu bari bari ci supporter catalan yi mom lañu jinn en partie li nga xamanteni moy defet bi ko mérité wo football Barça jogel ci suñu club

Mèna dèm dal de kontine tè ekip nasyonal mouy Hollande. Wala tok fè banyenye wè ti Barca. Ti wè tou harita mouy Ronald Coman. Paske ki yame ten si mouy Frank Dayong. Dan ek indoulou nyo dara ti ekip bi. Min yonon gèy fèm toni gèy Frank Dayong. Kriti gi. Mou an gèy dal tè kom. Moum jor internasyonal nèrlande bi. Boudé yon ek sen antrener moum. Dèloul mirmi. Tor bi mouy mat chenil bi. Tek ko tèk wè bèny jor. Paske dan nè ko dèm pou mat ti bi. Lan moutak. N

Nin don futbele, jamou ne yele, bayi ganye, amsou nye identite de, de, de je, lolo la nye wadou kontine. Te rezulta bi mom, ekip bep le, ekip bep ou nyon dokoul. Paske bun defon lin wadadef, kon mati bi douan deme ni. Gaye Anzi Fili, belege wate oul meram, mom antrener bo basa bi, nene non lembirwe deme, nene ekip biti bopam, dem bo moun dokoul kom nim woron dokeye. Sir set Mouy Cristiano Ronaldo ay media yu bari ñi ngi nan ki di Jose Mourinho da ko wo ñuko est ce contane gati al nasr wala contane non parce que dama la bëgg indi ci faner batché néna ñu rumeur la amul dara du ci deug wala dara du ci deug amul waxtan digënté Mourinho Cristiano Ronaldo amul waxtan digënté faner batché ak Cristiano Ronaldo wala waxtan bo xamé tennis yi mën na jur pour mom Chris mu daal di joggé ci al nasr ñow fofu ci faner batché sí kon gaay yi lérna lolu amul lolu fake news la Nuno Mendes mi xamé tan si mom arrière gauche portugais la né fof cha Paris Saint-Germain Paris Saint-Germain nek de no bëgg yo ko contrat wala dañ ko bëgg khatimal contrat bu bëss bo xam da fay wara dem ba 2029 neneen fim tolni danaka danaka accord amna ay tok mbalax taani de waxtaan mom mo ci dess ganna waxtaan yoy rek buñ déggowé ki di Nuno Mendes day signé contrat bu bëss mëna dess fof cha Paris Saint-Germain mom ni Nuno Mendes bu dé nak Étienne Vieira wi nga xamé si dem ba da pour Arsenal. Il y a un plus jeune joueur qui a été le plus jeune joueur Prime League anglaise. Il Mom a Arsenal qui a été le plus jeune joueur de Prime League. Il y a un joueur qui a été le plus jeune joueur de la Prime League. Il y a un Wadi mom tay lay dor, mounen kou Ruben Amorim. Kham nan nèk njou badan kouy kharan, paske Ruben Amorim, chini mou wakye dal, djap mounen moun, bunye chaman chot se United drek, bir mou dey kouman seri dok dotl, am takow dotl, am are. Mounen njou kouy khar tay, konti Ipsus Town lay, tambale, ganna wakye nèk matyami dinan kou baye chel, bou bach a bach a bach, paske klub moun njou antreneri foun mou djey jar. Da nèk moun njou nyep, lil njen don kharye defoun ko avan mwenyev si United mwenek Amorim. Amorim nag momnen dey ligye, ligye bou bach a bach a bach, nyon ad kwenye tek dal si mbiru profesional, Nè so, nan uh, Manchester United lè, mounè klèbi yon hamen ten si moun oupou do lef avche Angleterre. Tè nè nan lò lò, bèk geno kò wane, ti matchem yon jèkou, mounè dal den yon tek enante de jevom. Njen nye gisne ekip bi amna chanman, mingoun ane gaye Ruben, tè matchem yon jèkou kontre Ipsi West Town lè, don moun antrener pou bes. Boun Manchester United bòbou, mingoun ane gaye Senmedia TV lè, wèy len di abone, di eme, blen nekho samet gen di, patraje.